Nyob zoo na, kwv tij na, hnub no peb tuaj ntaus ntses noj na. Npaj siab nrog peb saib seb chim seb puas mag tus loj li cas na. Peb ntaus lub pas ntses no muaj ntses tshaj plaws na, lub pas ntses no. Lub pas ntses no yog ib lub uas muaj ntses tshaj plaws na. Ntsia peb ntaus ib pliag seb ho puas muaj ntses cas. Saib 3 9 moos si na, 3 9 moos. Ntaus. Npaj siab saib, ntaus ntses kiag qhov nej pom no seb puas mag na. Sua los seb puas mag na, seb puas tau tus loj na. Tsis mag tiag. Ua mag, nqa tus no, nqa tus no, mag, mag, mag tus loj no. Tau tus no. Tus no yog tus pam kev foj. Tsis yog tus tshiab. Tus tshiab. Tau kiag qhov nej pom no. Mag ib tug loj kawg nkaus no lawm, nqa kiag los rau nram. Muab nqa mus pem tsev mas mus ci pem. Tso kiag pob tawb, tso pob tawb. Tso hauv. Mag kiag ib tug li qhov nej pom no. Loj kawg nkaus. Lub pas ntses no vam tiag. Peb ces noj plaub tug no xwb ntag na. Nqa ci, nqa ci. Tam no mas npau roj txi xwb, ntxim qab tas tas. Pliag saum no ces yog pom peb noj no na. Tus nyob ze ces tuaj nrog peb noj na, ntawm roob tshuaj na no. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na, hnub no peb ntaus ntses tau ci siav tau tib si npaj noj na. Npaj twg nyob ze roob tshuaj no tuaj nrog peb noj tau na. Cov laus neeg los kuj muaj ob peb leeg thiab, cov tib tias tseem ceeb tseem ceeb los kuj nrog peb tuaj thiab na. Peb noj qhov no los kuj yog tsis yog tias noj ua si, yeej yog noj muaj txiaj muaj ntsig thiab. Yog hnub no peb cov phooj ywg laus no kuj yog pw siab kawg nkaus lawm thiaj tau coj peb tuaj noj lawv lub pas ntses na. Peb noj ntses na, ntses loj pas tas. Pas thib ob na, pas cawv no pas cawv xub thaib. Pas yog rov qab sib coj pem noj ib lub pas ntses dua na. Lub no lub ib na. No mus toj mus ob. Mloog tus hauv nab no hais na, seb lawv teb cas na. Qhov no ces seb vauv toj xeem puas ntaus ntses lawm thiab. Tos zoo nraug no. Noj ntses tas ces peb rov qab mus tsev lawm, rov qab mus ntaus ib lub noj dua thiab. Lawv kuj tias tseem tshuav ib lub tseem muaj ntses tshaj lub no thiab no na, ces peb pais ntaus lawm. Peb tuaj mus ntaus ib lub, rov qab mus ntaus toj ib lub na. Pais, pais txiv Tsheej, pais tsev. Pais, nrog peb rov qab mus ntaus ib lub dua lawm. Pais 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 pais. Ces nram qaug cawv tiag tiag li no, mus tsis laib tsev li. Pais tas ces kuv yuav tau pais na. Pais tas peb mus noj ib lub toj pob pem thiab na.